Гьали гелейик дагъы да. 1015-нчи гьадис. Аяту Курсини гьакъында. Аяту Курси, олар айтыла: «الله لا إله إلا هو الحي القيوم». Укъба бин Амир радияллагьу ангьу айта: бир керен Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам къала, айтды дей: «ألم تر آيات أنزلت هذه الليلة لم ير مثلهن قط». ألم تر, ажайып болуп айта о пайхаммар, къара, бир адамгъа оьзю де ажайып болуп айта. Я гёрмедингми сен? Эй, билмедингми? Я, бу ажайып болуп айтагъан зат. Я, бютюн болгъан зат билмедингми, нечик айта? Шолай, шолай зат бир заманда да болмагъан эди дей. Не зат болгъан эди? Ажайып, пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтар йимик. Оьзю де ажайып болар йимик. «قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد». Аят Курсини гьакъында тюгюл, «Къул аузу би раббил фалакъны» гьакъында. Шо Къуран аятланы маъналары да шайтандан, жинден, сигьрудан сакъланмакъ учун охулагъан аят. Гьали башгъа вакътиде Къуран аятлар тюшюп тура эди чи, олай этигиз, олай этмегиз деп. А мунда буса бир, как бир лечебный, защита этеген, оьз-оьзюн сакълайгъан гьар бир затдан, олай аят. Сагъа бир зат эт деп буюрмай, этме деп гери урмай, чисто бир лечебный зат. Къуран аятны маъналары, шу лечениянг сени Аллагь булан, азза ва жалла. Дохтурлар булан тюгюл. Дохтурларгъа баргъанда да сав этип болмайгъан аврув бар бола чы. Муна Къуран аят мундан тарман. Сонг, «Ва къул аузу би раббин нас», — дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бугюн болгъан ажайып затлардан шулай зат бир де болмагъан, то есть, гьали мен англатгъан кюйде, шолардан экинчиси де, «Къул аузу би раббин нас, маликин нас, илагьин нас, мин шаррил васвасил ханнас, аллази ювасвису фи судурин нас, минал жиннати ван нас». Эки де сура. Бу да шулай жинден, адамны оьзюню къаркъарасындан, васвасдан, шайтандан гелеген, жинлерден таба гелеген, инсанлардан гелеген васвасдан да Аллагьым сакъла дей. Инсанлардан нечик геле? Ары олтуруп Къуран охуп тура эдинг. Бу да шимди тарс ерден айта, пайдасыз ерден айта, яда буса гюнагь ерден айта, зараллы ерден айта. Инсанны васвасы. Шу эки затдан сакъланмакъ учун охулагъан суралар. Къачан да, субгьаналлагь, ойлашып къарагъыз. Гьар адамны бир слабый моменти бола, бир осал моменти. Гюнагь этме сююп къоя. Яда буса шолай юрегине бир гьал гелген заманда, яман гьал, шу моментде охумакъ учун шу дагъы шу. Сен шу ерде охумасанг, шу гюнагьгъа тюшюп боласан. Нечик де шу аятланы юрегинге де тутуп, герти кюйде, Аллагьым, ону сюймекни салгъан Аллагь чы сагъа о ерде. Аллагь тайдырып да бола ону. Но Аллагь сюймесе, бир зат да болмай чы. Шайтандан таба гелген буса да, Аллагь гюнагь этгенни сюймей бирев де. Но Аллагь сюймесе, этип де болмайсан, ихтияр бермесе. Аллагьу Таала сагъа ону ихтиярын берсе де, айта, шону этсенг, сагъа азап да бола деп айта. О саялы шу гюнагьны сюймеклигинг бар чы юрегинге гелеген. Шону Аллагьдан тилеп къоясан, шу затланы экисин де охуп, янгыз гюнагь тюгюл. Масала, адам ибадат этмеге эрине, яхшы ерге барма сюе, барма сюймейген бола, бир тартма. Садагъа этме сюе, этме сюймейген болуп бара. Ойлаша эди этмеге. Тайып бара о зат. Я къой, о зат, бу зат, о зат, я о зат деп 100 причина, я ондан алдын зат деп, не гьалда гелди башына. Шу биринчи гелгенде яхшы негет гелген эди чи. Яхшы кюйде охусанг шуланы, иншааллагь, Аллагьу Таала негетинге гюч де берип, шо негетинге етишмеге Аллагьу Таала тавфикъ де берип. Мисали, о кюйде яшлар, гиччи, гиччи яш, ону тилин англамайсан, йылай. Гиччи яшланы да шайтан инжите, билемисиз? Ата-анасын гьалак этмек учун шу чанча. Яшлар салам берген кюйню бар экен. Красавчик. Гьа, шайтанланы, ана гиччи яшланы да шайтанлар инжите. Шоланы да яман зат этдире. Янгыз уллу адамгъа тюгюл чю васваса этеген шайтан. Гиччилеге этдире. Сен шо тувма башлагъанда башлайсан о ишлемеге. О саялы яшлар гиччи буса да, оьзлеге де уьйретип, шо суратланы айрыча бек тез гьайын этип уьйретип, Къуран охумакъ уьйренгинче де, янгы сёйлеме башлагъанда о Къулгьуланы, Къул аузу бираббил фалакъ, Къул аузу бираббин насны уьйретсенг, олар да уже самозащищённый бола. Оьз-оьзлени уже сакълайгъан бола. Шу яшлар, бу билмейген лап гиччилерине, я, яш токътамай гьалак болуп йылай буса, оьзюнг охуйсан, Къул аузу бираббил фалакъ, Къул аузу бираббин насны оху, Алгьамны оху, Аятул Курсини оху. Я, яш, неге йылайсан, я къыз, таман сёзлер тыгъып тургъанда токътамай. Муна гьана дарманлар. Неге тюшген? Пайхаммар алайгьиссалам айта тура, шолай зат гёрюнмеген эди. А сен ону къоллап да бажармайсан. Неге? Билмейсен.